Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Witaj, dniu pierwszy, początku światłości, dniu najszczęśliwszy zwycięstwa nad nocą, godny wesela i pieśni pochwalnych, dniu Paschy, witaj. Nim zajaśniałeś, Jezus cierpiał za nas i swoją męką zgładził ludzkie winy. Pogodził z Ojcem marnotrawnych synów przez śmierć na krzyżu. Razem z Chrystusem jesteśmy umarli złu i grzechowi, by życie odzyskać. Chrztem odrodzeni czekamy na zorze słońca wieczności. Baranku Boży, zmartwychwstały Panie, zbawieni łaską, Twoją krwią obmyci, wielbimy Ciebie przez Twą jedność z Ojcem w Najświętszym Duchu. Amen. Potężny jest Pan w niebie. Alleluja. Pan króluje, oblógł się w majestat. Pan wdział potęgę i nią się przepasał. Tak świat utwierdził, że się nie zachwieje. Twój tron niewzruszony na wieki, istniejesz od wieków, Boże. Rzeki podnoszą się, Panie, rzeki swój głos podnoszą, hucząc podnoszą się rzeki. Ponad szum wód rozległych, od morskich fal mocniejszy jest Pan potężny w niebie. Świadectwa Twoje bardzo godne są wiary, Twojemu domowi świętość przystoi po wszystkie dni, o Panie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Potężny jest Pan w niebie. Alleluja. Pełen chwały jesteś, Panie, i wywyższony na wieki. Alleluja. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu. Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani Pańscy. Błogosławcie Pana słudzy Pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go
i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Pełen chwały jesteś, Panie, i wywyższony na wieki. Alleluja! Chwalcie Pana z niebios. Alleluja! Chwalcie Pana z niebios. Chwalcie Go na wysokościach. Chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie. Chwalcie Go wszystkie Jego zastępy. Chwalcie Go słońce i księżycu. Chwalcie wszystkie gwiazdy świecące. Chwalcie Go nieba najwyższe i wody, które są nad niebem. Niech wychwalają imię Pana, albowiem On rozkazał i powstały. Utwierdził je po wszystkie czasy. Nadał im prawo, które nie przeminie. Chwalcie Pana na ziemi, potwory morskie i wszystkie głębiny, ogniu i gradzie, mgło i śniegu, gwałtowny huraganie, który pełnisz Jego rozkazy, góry i wszystkie pagórki, drzewa rodzące owoc i wszystkie cedry, dzikie zwierzęta i wszelkie bydło, płazy i ptactwo skrzydlate, królowie ziemscy i wszystkie narody, władcy i wszyscy sędziowie tej ziemi, młodzieńcy i dziewczęta, starcy i dzieci, niech imię Pana wychwalają, bo tylko imię Jego jest wzniosłe. Majestat Jego ponad ziemią i niebem i On pomnaża potęgę swego ludu. Oto pieśń pochwalna wszystkich Jego świętych, synów Izraela, ludu, który jest Mu bliski. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana z niebios. Alleluja. Tak mówi Pan Bóg. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój, i wiodę was do kraju Izraela i poznacie, że ja jestem Pan. Gdy wasze groby otworzę i z grobów was wydobędę, ludu mój. Udzielę wam mego ducha, po to, byście ożyli, i powiodę was do kraju waszego i poznacie, że ja, Pan, to powiedziałem i wykonam, mówi Pan Bóg. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Ty siedzisz po prawicy Ojca. Zmiłuj się nad nami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Jednego tylko macie Mistrza, który jest w niebie, Chrystusa Pana. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka
wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jednego tylko macie Mistrza, który jest w niebie, Chrystusa Pana. Wytrwale błagajmy Boga, który posłał Ducha Świętego, aby był światłością serc wszystkich ludzi. Panie, bądź światłością dla swojego ludu. Błogosławiony jesteś, Boże, nasza światłości. Ty dla swojej chwały pozwoliłeś nam doczekać dnia, który się rozpoczyna. Panie, bądź światłością dla swojego ludu. Ty opromieniłeś ziemię światłem zmartwychwstania swojego Syna. Niech Twój Kościół zaniesie to światło wszystkim ludziom. Panie, bądź światłością dla swojego ludu. Ty przez Ducha Świętego oświeciłeś uczniów swego jednorodzonego Syna. Ześlij Twojego Ducha na Kościół, aby go zachował w wierności. Panie, bądź światłością dla swojego ludu. Światłości narodów, pamiętaj o tych, którzy trwają jeszcze w ciemnościach. Otwórz ich oczy i serca, aby poznali Ciebie, jedynego i prawdziwego Boga. Panie, bądź światłością dla swojego ludu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty sprawiasz, że wierni Twoi godnie Ci służą. Daj nam bez przeszkody dążyć do zbawienia, które obiecujesz. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.